Lapaw. Grabe. Woo! Bakbakanay talaga ang tatlo. Ayan na. Oy! Underbone open. Ayan na. There's it. Ayan, Losada, Pioke Alvarez, Dexter Losada, S-Boy. Ayan, Pioke. Oy, grabe Pioke. Ayan na si Pioke. Ayan, John Paul Arangis, S-Boy. Grabe Pioke. Ayan na. Mahabol si S-Boy at John Paul Arangis. Ayan na. Pioke Alvarez at S-Boy. Bakbakanay. Mahabol. Ayan si John Paul Arangis. Bogsamyo ika-4. Dexter Losada ika-5. Ito na. Malapit na ang dalawa. S-Boy at John Paul Arangis. Oy! Daw makuha. Ayan na. Grabe bakbakanay. Yan, gabalikid na. Ayan na. Pioke Alvarez. Grabe nangunguna sa flat track. Eto si S-Boy humahabol kay John Paul Arangis. Ayan na. Grabe nga Pioke Alvarez. Nagpakitang gilas na sa flat track. Ayan na. Balikid pa nga, balikid. Grabe bakbakanay katatlo. Ayan. Malapit na naman si S-Boy. Ayan, malapit na naman si S-Boy sa kay Pioke. Ayan na si John Paul Arangis. Oy, muntik na. Ayan na John Paul Arangis. Ayan na ang tatlo bakbakanay sa Underbone Open. First set. Ayan na. Ayan na ang tatlo. Ayan na. Oy! Grabe nga Pioke Lapaw. Grabe. Woo! Bakbakanay talaga ang tatlo. Ayan na. Oy! Grabe. Ang tatlo. Pioke Alvarez. Ayan. Oy! Ayan na. Last lap. Ay! Grabe ang tatlo. Bakbakanay talaga. Pioke Alvarez and S-Boy. Ayan na. Ayan na. Ay! Muntik na. Ayan. Ay! First. John Paul Arangis. Second. S-Boy. Grabe nga bakbakanay. Nakuha gid ni John Paul Arangis. Grabe. Ayan. Bogsamyo pang-4 at pang-5. Dexter Losada pang-6. Marmar Mandal.